Hlơi tui ñu prŏng prin yơh, ñu pô kiăng truh nao ha čô ñu, kiăng djai pơplih mơnuih mơnam. Ih ơi kơ Yêsu, kâo kơ Yêsu. Ih ơi anăn Yang Yêsu Krist. Ih ơi kơ Yêsu, kâo kơ Yêsu. Ih ơi anăn Yang Yêsu Krist. Ih ơi Yêsu, pơtao prŏng prin, wai lăng ta anai tai tê. Ñu tŏ ber kơ dua kơ Ơi Adai, kơ ling jang hiam kơ ñu. Ih ơi kơ Yêsu, kâo kơ Yêsu. Ih ơi anăn Yang Yêsu Krist. Ih ơi kơ Yêsu, kâo kơ Yêsu. Ih ơi anăn Yang Yêsu Krist. Yêsu pô pơklaih hăng kiăng mă mơnuih, ñu djai pơplih ƀing ta, kiăng kơ Ơi Adai pap brơi tơlơi soh, čang đaŏ kơ anăn Yêsu. Ih ơi kơ Yêsu, kâo kơ Yêsu. Ih ơi anăn Yang Yêsu Krist. Ih ơi kơ Yêsu, kâo kơ Yêsu. Ih ơi anăn Yang Yêsu Krist. Kơ yom pơphan hăng pô rơkơi, Ơi Adai tang wa dŏ tuan, kơ yơh tui hĭ phun yan kơ ta, wai lăng tôm tĕnh hlŏng lar. Ih ơi kơ Yêsu, kâo kơ Yêsu. Ih ơi anăn Yang Yêsu Krist. Ih ơi kơ Yêsu, kâo kơ Yêsu. Ih ơi anăn Yang Yêsu Krist. Ƀing ta tơdơ̆ng, ƀing ta klă tơlơi đaŏ, ƀing ta hăng răk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir truă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop pĭt hăng ding kơna Ơi Adai, či pioh mông iâu laĭ pŏk mông. Haleluya! Bơni kơ Ih Ơi Adai. Ih jing Ơi Adai phŭn tơlơi khăp. Tơlơi khăp Ih dŏ nanao hlŏng lar, čơdơ̆ng đưm đă hră hlâo truh anai nanao ƀu thâo abih. Ƀu thâo hrăp, ƀu thâo ngă, ƀu thâo pơbao. Wơ̆t ƀing ană mơnuih tŭ wăt kă ngă lu bruă hiam djơ̆ tui tơlơi kiăng ôh. Samơ̆ tơlơi khăp Ih čông gring ba, dưi ba nanao. Truh pơ ră anai laih nanao hlŏng lar bơni kơ Ih. Tơlơi khăp Ih hmâo pơđah laih. Čem rong abih bang mơnuih mơnam amăng lŏn tơnah anai. Hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăt čim brĭm. Ƀu thâo abih ôh. Ƀu thâo hrŏ ôh. Ƀu thâo ngă ôh, dram gơnam Ih čem rong gah drơi jăn gơmơi. Ih hmâo pha brơi tơlơi khăp Ih kơ abih bang ană mơnuih. Hmâo rơngiă hĭ tơlơi lir pơgop hơbĭt Ih. Ih hmâo pha brơi Yêsu trŭn rai lŏn tơnah anai, jing sa čô mơnuih. Luă gŭ gưt asăp Ama. Tơl djai kơyâo pơkăl, jing mơnơ̆ng ngă yang, song mă pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng yang sat, mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Laih anŭn Ih pơjing ƀing gơmơi jing ană plei pla Ih, mơ̆ng drah Yêsu djai kơyâo pơkăl anŭn. Anai jing tơlơi khăp prŏng. Tơlơi khăp lu, ƀu thâo pơkă ôh. Ñu dlăm hloh ia sĭ dlăm. Glông hloh adai glông, ataih hloh rơngit ataih. Ơ Adai ah, mơ̆ bơni kơ Ih lu mă. Abih bang lŏn tơnah hơdip gah drơi jăn yua mơ̆ng Ih pha brơi angin gơmơi suă pran. Yang hrơi črang tơlơi pơđao bơngač. Laih anŭn abih bang mơnơ̆ng mơnuă mơ̆ng Ih hơjan mơ̆ng Ih sel luč. Samơ̆ ană mơnuih lu rơbâo klăk klai ƀu thâo krăn anăn Ih ôh. Ñu lĕ hơdip yua mơ̆ng ñu ngă bruă. Ană mơnuih wơr bĭt yơh bơni kơ Ih Khua Yang. Samơ̆ gơmơi hling hlang, gơmơi jing ană Jrai ƀai. Ƀun rin hin tơnap. Mlŭk mgu, samơ̆ thâo krăn Ih jing Ơi Adai pô hrih pơjing. Anai tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih pha brơi ană Jrai ƀai gơmơi. Bơni Ih Ơi Adai ah, tơ ană mơnuih, arăng ƀu djŭ yap ôh gơmơi ană Jrai ƀai. Mlŭk mgu, samơ̆ Ih nanao hơdơr gơmơi, pơklaih gơmơi, pơgang gơmơi, djru gơmơi, gum gơmơi, bơni Ih Ơi Adai ah. Ƀơi hrơi mơguah anai, abih bang ană bă Ih, amăng tar ƀar lŏn tơnah, čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai, tring Ia Der gơmơi. Lui hĭ bruă pơ̆k sang đang hma, ñu rai pơƀut pơ anih sang jơnum prŏng, anih jơnum anet. Kiăng kơkuh pơpŭ, kiăng adoh bơni. Hơdơr glaĭ kơ Ih jing Yang thâo khăp. Hơdơr glaĭ Ih jing Yang thâo pap. Hơdơr glaĭ kơ Ih pô hrih pơjing abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Ană mơnuih hơdip yua mơ̆ng Ih. Ơ Ơi Adai ah, gơmơi hling hlang biă mă. Ih hmâo hrup pơdưh ană plei pla Ih. Ƀu thâo hră lu ôh. Ƀu hmâo pơdrŏng sah ôh. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi đaŏ. Samơ̆ ñu huĭ pŭk Ih. Ơ Ama, tơlơi khăp Ih hmâo pơklaih brơi gơmơi mơ̆ng yang sat. Rơbâo rơbâo, rơbăn rơbăn klăk klai, rơnŭk ơi yă đưm dih đaŏ kơ yang sat. Ƀu hmâo hlơi dưi pơklaih ôh. Tơlơi hrăm hră rơgơi ƀu dưi pơklaih. Tơlơi pơdrŏng sah ƀu dưi pơplih. Samơ̆ Yang Bơngăt Hiam Ih pô ngă brơi kơ rĭm čô gơmơi dưi pơplih phrâo. Haleluya, bơni Khua Yang. Ƀơi rơguah anai dơ̆ng nao jơnum kơkuh pơpŭ. Amăng adai rơngit amăng lŏn tơnah ƀu hmâo yang tah lăp gơmơi đaŏ, lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi gưt. Kơnơ̆ng jăn Ih yơh, Ơi Adai ah. Bơni kơ Ih. Ră anai rơkâo Ih pha brơi mơguah anai, tơlơi mơyun hiam kơ hlơi pô đaŏ, hlơi pô pơgop, hlơi pô jing sa hrŏm hơbĭt drơi jăn Ih. Rai anih sang jơnum kơkuh pơpŭ rĭm plơi, rĭm anih phara phara. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt tŭ hiam kơ rĭm čô. Biă mă anih gơmơi jơnum anai rơkâo Ih dŏ hơbĭt pô git gai wai lăng. Ih pha tơlơi mơyun hiam Ih kơ ñu, črâo brơi kơ ñu glông glan, rŏk tui hơdră hmâo laih. Hơdră anŭn hmâo khul pô adoh, hmâo gong brŏ. Laih anŭn hmâo tơlơi iâu laĭ, hmâo tơlơi pơyơr, hmâo tơlơi pơtô pơtă pơtăn, hmâo tơlơi ƀu gum ten. Rơkâo kơ Yang Ama, bŏ tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi dưi mơyang, dŏ hrŏm hơbĭt, tuh hiam rĭm čô gơmơi. Tơdah hmâo yang sat rai hrŏm hơbĭt amăng anih anai, amăng anăn Yêsu Krist mơ̆ rơkâo Ih puh yang sat. Tơdah măt kơman dŏ anih anai rơkâo Ih puh măt kơman brơi kơ gơmơi hmâo tơlơi jơnum rơnŭk rơnua. Yua kơ hmâo Ih dŏ hơbĭt. Rơkâo Ih pha brơi Yang Hiam Ih kơ rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi thâo tơlơi Ih kiăng. Kơkuh pơpŭ, ngă pơư anăn Ih, ơ Khua Yang. Ñu bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Ơ sang tem ta dŏ be̱r. Pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai amăng mơguah anai, rơkâo kơ tơpul khul tơlơi adoh ƀing hlăk krah hlăk ai. Pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơ ta đĭ hmar. Tŏ tui hơdră mông anai dơ̆ng, jing nĕ neh, nĕ mon, nĕ tơčô ƀing ta dơ̆ng kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh ƀơi mông anai, rơkâo kơ nĕ neh ta čơđai anet đai prŏng ƀing ta đĭ rai pơ anăp đĭ hmar. Sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo kơ ƀing čơđai anet đai prŏng ƀing ta đĭ rai pơ anăp anai kiăng adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai Yang ƀing ta kơkuh pơpŭ, Yang ƀing ta đaŏ, Yang ƀing ta bơni hơơč. Mông anai ƀing ta đŏk plih nao rai mrô 42. Amăng gah klon hră adoh ƀing ta. Mrô 42. Yêsu ƀuăn ñu či pha brơi Yang Bơngăt Hiam. Kâo sa jơlan, phung sang Ơi Adai ƀing ta sa jơlan. Tơdah gih khăp kơ Kâo, gih djă pioh abih hiăp Kâo pơtăn. Lŏn tơnah ƀu thâo tŭ mă Ñu ôh, yua kơ gơñu ƀu thâo ƀuh hăng ƀu thâo krăn Ñu ôh. Samơ̆ ƀing gih thâo krăn Ñu, yua kơ Ñu dŏ hrŏm hăng ƀing gih laih anŭn či dŏ amăng ƀing gih. Kâo ƀu či lui ƀing gih dŏ tơhrĭt tơhrơi. Kâo či rai dơ̆ng pơ ƀing gih. Dŏ ƀiă dơ̆ng lŏn tơnah ƀu thâo ƀuh Kâo tah, samơ̆ ƀing gih či ƀuh Kâo. Yua kơ Kâo hơdip, ƀing gih či dŏ hơdip mơ̆n. Amăng hrơi anŭn, gih či thâo sĭt Kâo dŏ amăng Ama, ƀing gih dŏ amăng Kâo, laih anŭn Kâo dŏ amăng ƀing gih. Samơ̆ ră anai Kâo nao pơ Pô pơkiaŏ rai Kâo, amăng ƀing gih ƀu hmâo ôh pô tơña kơ Kâo: Pơpă ih nao? Yua kơ Kâo hmâo laĭ abih tơlơi anŭn kơ ƀing gih, pran jua ƀing gih bă hăng tơlơi rơngot hning. Samơ̆ Kâo laĭ tơpă kơ ƀing gih, hmâo kơmlai kơ ƀing gih yơh tơdah Kâo nao. Yua kơ tơdah Kâo ƀu nao, Yang Alum ƀu rai pơ ƀing gih ôh. Samơ̆ tơdah Kâo nao, Kâo či pơkiaŏ trŭn Ñu trŭn pơ ƀing gih. Tơl Ñu rai, Ñu či črâo brơi lŏn tơnah thâo tơlơi soh, tơlơi tơpă klă hăng tơlơi phat kơđi. Kơ tơlơi soh, yua kơ gơñu ƀu đaŏ kơ Kâo. Kơ tơlơi tơpă klă, yua kơ Kâo glaĭ pơ Ama, hăng gih ƀu thâo ƀuh Kâo dơ̆ng ôh. Kơ tơlơi phat kơđi, yua kơ khua pơtao lŏn tơnah anai hmâo tŭ tơlơi phat kơđi laih. Kâo hmâo lu tơlơi dơ̆ng kiăng laĭ kơ ƀing gih, samơ̆ ră anai gih ƀu dưi hluh ñu ôh. Tơl Yang tơlơi sĭt či rai, Ñu či dui ba ƀing gih amăng tơlơi sĭt, yua kơ Ñu ƀu pơhiăp mă mơ̆ng Ñu pô ôh, samơ̆ Ñu pơhiăp abih tơlơi Ñu hmâo hmư̆, hăng pơrơđah kơ ƀing gih abih tơlơi amra či truh tơdơi. Ñu yơh či pơư pơang Kâo, yua kơ Ñu či mă abih tơlơi lŏm kơ Kâo, laih anŭn pơrơđah brơi kơ ƀing gih. Kâo laĭ tơlơi anai kơ ƀing gih, kiăng kơ ƀing gih dŏ rơnŭk rơnua amăng Kâo. Gih či hmâo tơlơi răm ruă amăng lŏn tơnah, samơ̆ dŏ mơak pran jua bĕ, yua kơ Kâo dưi hăng lŏn tơnah laih. Mông anai, ƀing ta nao kơ tơlơi pơyơr, ƀing ta bơni Ơi Adai, hmâo djru ƀing ta sa hrơi kơm rơgao. Mông anai ƀing ta kiăng kơ bơni Ơi Adai, yua gơnam Ơi Adai brơi ƀing ta. Čen kăk prăk su, thâodah boh hloh hlang đang hmua, ƀing ta bơni Ơi Adai mông anai. Kâo kơ ayŏng adơi ƀing ta pă čô mă tơlơi pơyơr. Ta adoh mrô 228. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu ƀuăn, či pơyơr abih drơi jăn anai. Khăp nanao čang rơmang, Khua Yang đôč đĭ, amăng hlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua, drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu kâo, ƀuăn ƀon ƀơi anăp Ñu yơh. Lăng tơlơi mơak lŏn tơnah, krĭ krĕnh đôč kâo, Ih pô jum kâo ră anai. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua, drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Sang Ơi Adai ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt hăng mơ̆n Môthê pioh mơ̆ng iâu laĭ pơyơr đĭ gơnam. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Sang Ơi Adai ƀing ta sa pran jua hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Kơkuh kơ Ih Ơi Adai, Ama pô dŏ hơdip hlŏng lar amăng adai adih. Ƀing gơmơi bơni yua kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih pô dưi dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng kơ phung sang Ơi Adai Ih. Bơni Ih Ama, hmâo kơ sa hrơi kơm gơmơi dưi mă bruă amăng asar đeh ƀing gơmơi. Hmâo kơ đơđa arăng bruă công nhân, đa arăng ngă nai kai laih anŭn amăng abih bang bruă. Bơni Ih Ama, Ih hmâo pha brơi rĭm čô ƀing gơmơi anŭn jing kơ gram gơnam. Gơmơi bơni kơ Ih yua kơ Ih dưi dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Đơđa arăng pơyơr amăng sa črăn amăng pluh. Laih anŭn tui hăng pran jua gơñu hmâo pơmĭn laih hlâo. Blung hlâo rơkâo Ih mơ̆n hơơč mơyun hiam kơ abih bang phung sang anŏ hmâo pơyơr đĭ kơ Ih. Laih anŭn Ih hơơč mơyun hiam kơ abih bang amăng bruă ngă gơñu pô mơ̆n. Laih anŭn Ih mơ̆n pô dưi dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng kơ pô djă jơn amăng abih bang bruă anŭn kiăng kơ dưi djă djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng mơ̆n. Laih anŭn Ih dưi yua abih bang amăng gram gơnam anŭn mơ̆n ơ Ama. Kiăng kơ sang Ơi Adai Ih dưi yua jơn prăk anai kiăng kơ dưi djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng mơ̆n. Mông anai ană jao abih bang gram gơnam anai ƀơi tơngan hiam klă Ih, kiăng kơ Ih dưi yua djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng mơ̆n. Ană iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Hlâo ƀing ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai tă tăn ƀing ta mơguah anai, rơkâo kơ tơpul khul tơlơi adoh ƀing ta hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ơ sang Ơi Adai, ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta jum boh pơhiăp Ơi Adai. Tơdang ta hmư̆ kâo đŏk pơhiăp Ơi Adai, amăng hră Yôhan črăn 16, lăm 12 truh 15. Yôhan črăn 16, lăm 12, 15, ta hmư̆ kâo đŏk. Kâo dŏ hmâo lu tơlơi kiăng laĭ hăng ƀing gih. Samơ̆ ƀing gih ƀu dưi thâo hluh ôh ră anai. Samơ̆ tơ Yang tơlơi sĭt truh, Ñu či atăt ba ƀing gih amăng abih bang tơlơi sĭt, yua kơ Ñu ƀu pơhiăp mă mơ̆ng Ñu pô ôh. Samơ̆ Ñu pơhiăp abih tơlơi Ñu hmư̆, hăng pơdah brơi kơ ƀing gih kơ tơlơi či truh tơdơi. Ñu yơh či pơư pơang Kâo, yua kơ Ñu či mă abih tơlơi lŏm kơ Kâo hăng pơdah brơi kơ ƀing gih. Abih bang mơnơ̆ng Ama hmâo leng lŏm kơ Kâo soh sel. Yua kơ anŭn Kâo hmâo laĭ Yang tơlơi sĭt či mă tơlơi lŏm kơ Kâo hăng pơdah brơi tơlơi anŭn kơ ƀing gih. Ta răk hrŏm hơbĭt hăng jơlan phŭn hmâo čih laih. Jơlan 13a, ta đŏk hơbĭt sa dua. Samơ̆ tơ Yang tơlơi sĭt truh, Ñu či atăt ba ƀing gih amăng abih bang tơlơi sĭt. Sa wơ̆t dơ̆ng. Samơ̆ tơ Yang tơlơi sĭt truh, Ñu či atăt ba ƀing gih amăng abih bang tơlơi sĭt. Yôhan črăn 16, črăn 13a, ta pơmĭn laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơhiam, rơkâo Ih pap brơi tơlơi tơwăt kâo đa. Laih anŭn tơlơi tơwăt abih bang ană bă Ih. Ƀơi mông anai jing mông yom pơphan biă mă, gơmơi kiăng hmư̆ boh pơhiăp Ih. Kâo rơkâo Ih pha brơi tơlơi dưi mơyang, yăm hiam Ih kơ kâo laih rĭm čô gơmơi kiăng thâo hluh. Tơdah ƀu hmâo yăm hiam Ih pơtô blang pơhrăm brơi, gơmơi ƀu thâo hluh ôh, yua kơ gơmơi sa đeh mơnuih. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt hăng kâo, hrăm hrŏm hơbĭt, pơblang hrŏm hơbĭt rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Blung hlâo kơkuh kơ Yang Bơngăt Hiam, Pô wai lăng ƀing ta rĭm hrơi. Kơkuh kơ abih bang ƀing đaŏ. Hrơi anai jing hrơi mơyun hiam kơ ƀing ta hmâo găn laih 31 hrơi ƀing ta bui bong ƀơ̆ng huă amăng blan 5. Rơbih laih anai jing lơ 1 blan 6, čơdơ̆ng nao amăng blan phrâo. Tơlơi mơyun hiam ƀing ta dơ̆ng, ta hmâo čơdơ̆ng mơ̆ng blan 5 blan 6 anai, hmâo hơjan lu biă mă. Jing djŏp kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă, kyâo lĕ dêh ôh laih mơnuih mơnam ƀing ta kiăng kơ ia Ơi Adai pha brơi. Gah tơlơi hơdip ƀing ta, tơlơi đaŏ ƀing ta, ăt ta kiăng mơ̆n boh hiăp Ơi Adai jing hrup mơ̆ng ia hơjan. Rô nanao kiăng kơ ơn hĭ tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi. Tơdah ia rô nanao, phŭn kyâo ƀing ta ñu pơdah nanao. Tơlơi hơdip ƀing đaŏ ta rơkơi mơ̆n, tơdah hmâo Yang Bơngăt Hiam, boh hiăp Ơi Adai rô nanao amăng ƀing ta, tơlơi đaŏ ƀing ta pơdah nanao mơ̆n. Kiăng laĭ pran kơtang nanao, dưi nanao, kơjăp nanao amăng tơlơi đaŏ pơpŭ Ơi Adai. Ƀing mông anai ƀing ta či hrăm hrŏm hơbĭt tui hăng akŏ mơ̆ng phŭn bruă kơ phung đaŏ tơlơi pơhiăp Việt Nam. Pha brơi akŏ ñu Yang tơlơi sĭt. Laih dơ̆ng, amăng Yang tơlơi sĭt anai, jing hơdơr glaĭ ƀu sui ôh, dŏ hơkăm tơdơi dơ̆ng, ƀing ta hơdơr glaĭ hrơi Yang Bơngăt Hiam trŭn rai. Ta hrăm hrơi anai bruă hiam hiam. Sa ta kiăng hrăm anŭn bĭt, Yang tơlơi sĭt kiăng laĭ kơ hlơi. Amăng hră anai ñu pơčih pơthâo ƀing ta, Yêsu pô laĭ: Kâo nao hmâo kơmlai kơ ƀing gih. Amăng hră Ơi Lông Blang. Kiăng laĭ, kâo nao hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing gih. Anai yơh Yêsu ƀuăn. Ñu laĭ pran jua ƀing gih anăm ƀlơ̆ng bơngơ̆t hăng rŭng răng ôh. Đaŏ bĕ kơ Ơi Adai, đaŏ kâo mơ̆n. Kâo nao pơkra ƀing gih sa boh anih. Giŏng kâo nao pơkra laih, kâo či rai dơ̆ng, či ba ƀing gih nao bĭt hăng kâo. Kâo dŏ pơpă, ƀing gih dŏ pơ anŭn mơ̆n. Hlak Yêsu dŏ amăng lŏn tơnah, ka đĭ glaĭ adai adih ôh. Yêsu hmâo tơlơi ƀuăn brơi kơ ƀing ding kơna ñu hăng abih bang ƀing ta rơkơi mơ̆n. Ñu nao, laih anŭn hmâo Yang Hiam či trŭn rai dơ̆ng. Yang tơlơi sĭt kiăng laĭ kơ hlơi? Kiăng laĭ kơ Yang Bơngăt Hiam. Yang tal klâo. Yang Ama, Yang Ană, Yang Hiam. Kâo ƀu laĭ ôh, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Hiam. Yua tơdah ta laĭ Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Hiam, arăng hluh tơwơl laĭ Ơi Adai klâo čô. Anŭn yơh kâo pơanăn brơi laĭ Yang Ama, Ơi Adai hmâo klâo yang, Yang Ama, Yang Ană, Yang Hiam. Kiăng huăi tơwơl, yua kơ tơdah ta laĭ Ơi Adai klâo čô lĕ, ta soh hăng tur tơlơi đaŏ, Yuan iâu thần học. Ơi Adai kơnơ̆ng sa čô Ơi Adai đôč. Ră anai hmâo lu yă phai pơkŏn. Arăng laĭ ƀing ta jing yang sa đôč. Yuan laĭ độc thần. Kơnơ̆ng sa čô Ơi Adai đôč, ƀu hmâo Ơi Adai pơkŏn dơ̆ng tah. Tơdah iâu laĭ Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Hiam, arăng laĭ ta klâo čô Ơi Adai. Tui anŭn kâo pơanăn brơi, Yang Ama, Yang Ană, Yang Hiam, kiăng huăi tơwơl ôh. Yua anŭn amăng yang anai hmâo klâo yang. Yang Ama hmâo bruă phara. Yang Yêsu ñu hmâo bruă phara. Yang Hiam hmâo bruă. Klâo čô yang anai pơpha bruă. Yang Yêsu jao bruă ñu trŭn rai, jing mơnơ̆ng ngă yang, djai ƀơi kơyâo bơrkal, pơklaih ƀing ta mơ̆ng yang sat, mơ̆ng tơlơi soh. Ta phrâo hơdơr glaĭ rơgao laih. Bruă Yêsu giŏng laih, Yêsu đĭ glaĭ adih dơ̆ng, Yêsu pơkiaŏ trŭn Yang Bơngăt Hiam. Trŭn rai dŏ hăng ană mơnuih ƀing ta. Anŭn yơh ta či hrăm anai mơ̆ng tal dua. Bruă phŭn Yang tơlơi sĭt rai kiăng ngă bruă hơget? Bruă phŭn Yang tơlơi sĭt rai kiăng ngă bruă hơget? Kiăng laĭ Yang Hiam trŭn rai kiăng ngă bruă hơget? Mrô sa, bruă phŭn Yang Bơngăt Hiam trŭn rai amăng lŏn tơnah anai, pơala Ơi Adai. Yuan laĭ đại sứ của Đức Chúa Trời ở với loài người. Yêsu trŭn rai 30 thŭn, jing Yêsu pơala Ơi Adai dŏ amăng lŏn tơnah anai. Ta, Chúa Giêsu là đại sứ của Đức Chúa Trời ở loài người 33 năm. Abih bruă laih, 30 thŭn giŏng bruă laih, Yêsu đĭ glaĭ pơ adih dơ̆ng. Tui anŭn Yang Hiam pơala Ơi Adai trŭn rai, dŏ hrŏm hơbĭt ană mơnuih ƀing ta dơ̆ng. Pơhiăp Yuan laĭ đại sứ của Đức Chúa Trời ở với loài người. Yêsu hlâo adih, ră anai Yang Hiam dơ̆ng. Ñu jing pô pơala kơ Yang Ama, Pơala brơi Yang Yêsu trŭn rai dŏ amăng mơnuih ƀing ta. Yang Yêsu jing pơala brơi ƀing mơnuih ƀing ta dơ̆ng. Yêsu là đại sứ của loài người ở trên trời. Yang Hiam trŭn rai, Yêsu đĭ glaĭ dŏ pơala brơi kơ ƀing ană mơnuih ƀing ta dŏ gah hnuă kơ Ơi Adai. Dŏ ngor ngit dih, dŏ gah hnuă Ơi Adai. Jing Yêsu jing pô khua ngă yang. Iâu laĭ brơi kơ ƀing ta. Amăng lŏn tơnah anai jing ƀing ană mơnuih. Kơnăp Ơi Adai hrih pơjing, ană Ơi Adai. Yêsu dơ̆ng pơala ƀing ta dơ̆ng glaĭ dŏ pơ ngit dih, pơ Ơi Adai dih dŏ gah hnuă kơ Ama. Ñu jing khua ngă yang, jing pô iâu laĭ brơi kơ ƀing ta, abih bang mơnuih mơnam ƀing ta. Kiăng kơ ta hmâo tơlơi pran kơtang, tơlơi dưi, ƀu djơ̆ yua kơ ta ôh, yua kơ Yêsu hmâo pơyơr laih ñu pô, jing iâu laĭ brơi kơ ƀing ta, anŭn ta hmâo tơlơi dưi găn abih bang anai, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng pô ta kơtang tơlơi thâo tơlơi rơgơi ôh. Yuan laĭ, Chúa Thánh Linh là đại sứ của Đức Chúa Trời ở loài người, còn Chúa Giêsu là đại sứ của loài người ở với Đức Chúa Trời. Laĭ anai. Dua dơ̆ng Yang Tơlơi Sĭt rai phŭn ñu bruă ñu ngă hơget, kiăng dŏ hrŏm hăng ană mơnuih ta nanao hlŏng lar. Yang Bơngăt Hiam trŭn rai, dŏ hrŏm ană mơnuih ƀing ta nanao, nanao, nanao. Ƀu thâo abih ôh. Amăng hră Yôhan črăn 14, lăn 16b. Yôhan črăn 14, lăn 16b. Anai jing boh hiăp Ơi Adai hmâo čih. Kiăng kơ kâo dơr hơbĭt kơ ƀing ta. Črăn 14, lăn 16b čih anai. Kâo rơkâo mơ̆ng Ama, laih anŭn Ñu či rai, Ñu či brơi kơ ƀing gih sa čô Yang Djru pơkŏn, Ñu jing Yang Sĭt, či dŏ hrŏm hăng ƀing gih hlŏng lar. Yêsu trŭn nao dŏ mơnah anai kơnơ̆ng 33 thŭn đôč. Bruă ñu giŏng laih. Djai kơyâo pơkăl jing mơnơ̆ng yang, hơdip glaĭ dơ̆ng, đĭ glaĭ pơ adai adih. Yêsu đĭ pơ adai adih, Ơi Adai pơkiaŏ rai Yang Hiam trŭn rai dơ̆ng dŏ hrŏm ană mơnuih ƀing ta dơ̆ng. Nanao hlŏng lar, ƀu thâo abih ôh. Yôhan črăn 14 lăn 3. Kâo nao pơkra ƀing gih sa boh anih. Kâo đŏk pơhiăp Ơi Adai. Pran jua ƀing gih anăm bơngơ̆t hăng rŭng răng ôh. Đaŏ bĕ kơ Ơi Adai, laih đaŏ kơ kâo mơ̆n. Amăng sang Ama kâo hmâo lu anih, laih anŭn kâo nao pơkra ƀing gih sa boh anih. Tơdah ƀu hmâo sĭt tui anŭn, kâo ƀu laĭ hăng ƀing gih ôh. Giŏng kơ kâo nao pơkra ƀing gih sa boh anih dŏ, kâo či rai dơ̆ng, kiăng ba ƀing gih nao hrŏm hơbĭt hăng kâo, kiăng kơ pơpă kâo nao ƀing gih či dŏ anŭn mơ̆n. Anai hră ơi lŏng. Tơdah anai Yang Hiam trŭn rai dŏ ƀing ta. Ƀu hmâo pơkă thŭn blan ôh. Tơl sa hrơi ñu ba ƀing ta nao dŏ hrŏm ñu pơ plei hiam adih. Yang Hiam trŭn rai hmâo tơlơi tŭ yua kơmlai kơ ƀing ană mơnuih ƀing ta. Dŏ nanao. Ƀing ta hmâo Yang Hiam dŏ hrŏm ƀing ta laih kă? Yang Satan dŏ ƀing ta, ƀôdah Yêsu dŏ ƀing ta, ƀôdah Yang Hiam dŏ ƀing ta. Sem lĕ. Dŭm thŭn laih đaŏ. Anai 50 thŭn yơh mơ̆n. Anai 20 thŭn yơh mơ̆n. Hră anai čih anai, Yang Hiam či dŏ hrŏm ƀing ta nanao hlŏng lar, Yang Hiam dŏ ƀing ta laih kă? Ƀôdah dŏ gah rơngiao kơ pran jua ƀing ta. Pap đơi yơh kơ hlơi pô laĭ ñu đaŏ, samơ̆ ƀu hmâo Yang Hiam ôh. Hră Yut. Kâo đŏk nanao anai dŭm tal mơ̆. kiăng kơ pơdơr kơ ƀing ta. Yut črăn 1, lăm 19. Gơñu yơh pơjing tơlơi kah pha phung. Gơñu tui drơi jăn gơñu amoaih. Ƀu hmâo yôm ngăn hiam ôh. Hlơi akŏ pơjing tơlơi đaŏ kah pha Yuan, kah pha Jrai, kah pha Bahnar, kah pha Kur. Tơlơi đaŏ anŭn ƀu hmâo yôm hiam ôh. Abih bang ƀing ta jing sa ană Ơi Adai. Samơ̆ tơdah ta kah pha phung kơnung djuai, lĕ pơthâo ƀu hmâo yôm hiam ôh. Yôm hiam lĕ pơgop lir, ƀu hmâo kah ôh. Samơ̆ tơdah ta akŏ pơjing tơlơi đaŏ kah pha lĕ, ƀu hmâo yôm hiam ôh. Ta sem glaĭ ƀing ta hiư̆m pă. Yôm hiam rai dŏ ƀing ta, hmâo yôm hiam dŏ ƀing ta laih hă kă? Pap đơi yơh hlơi pô laĭ ñu đaŏ, samơ̆ ƀu hmâo yôm hiam dŏ hrŏm hơbĭt ôh. Ñu anŭn ƀu hmâo tơlơi čang rơmang nao pơ Ơi Adai ôh. Hiư̆m ta thâo mơ̆n, yôm hiam dŏ ƀing ta. Ñu mơ̆n ƀing ta hil đaŏ hă? Ô, kâo anai đaŏ yơh. Hă? Yôm hiam trŭn dŏ ƀing ta mă, hlet ơ djơ̆ mơ̆n. Ƀu mơ̆n ôh. Samơ̆ yôm hiam ñu ngă khua pran jua ƀing ta, ta thâo krăn. Hlơi pô ñu hmâo ha bah kiăng hiăp tơlơi sat, yôm hiam laĭ anăm hiăp ôh. Khă hĭ, ih ƀu hiăp sat. Hlơi pô tơngan ñu kiăng pĕ trŏng, yôm hiam laĭ ih anăm klĕ ôh. Anŭn yơh jing yôm hiam dŏ hơbĭt ñu. Hlơi pô ñu ƀu hmâo ôh yôm hiam git gai tơlơi hơdip ñu. Ñu kiăng hiăp tŭ, ñu kiăng hiăp. Ñu kiăng laĭ tŭ, kiăng laĭ. Ñu kiăng hil tŭ, ñu kiăng hil. Ñu ƀuah tŭ, ñu kiăng ƀuah. Dŏ brŏk tŭ, ñu kiăng brŏk. Kiăng klĕ tŭ, ñu kiăng klĕ. Wăn ƀai tui ñu kiăng wăn ƀai, ngă số đề tui ñu kiăng ngă số đề. Hưp ham mơ̆ng pô ñu. Ƀu hmâo pô ƀuah, ƀu hmâo pơkra ôh. Ñu anŭn, xe ƀu hmâo phren tah. Xe không có thắng. Sa čô, pô anai đĭ xe Honda, nao pơ hmua. Trŭn thŏng Ia Nueng. Rrrr, ƀu hmâo thắng ôh, juă hăng lê ñu. Nah, xe Honda mă ƀu hmâo thắng, ƀu hmâo phren, juă hăng lê anai hiư̆m pă wơ̆t. Anai mơnuih kâo đĭ xe tơguang hmâo anai. Ƀu hmâo phren ôh. Tơdah juă đe, juă hăng lê. Anăm mơ̆n. Ƀing ta đaŏ Ơi Adai khŏm hmâo yôm hiam jing phrai, jing phren. Yuan iâu thắng. Bah čem hiăp nao klip. Yôm hiam khuă. Tai hĭ lăng, yôm hiam khuă klip. Ƀu lăng ôh tơlơi soh sat. Mơ̆ng kia ih mŭt tơlơi soh sat klip, yôm hiam khuă, ƀu hmâo ƀu tơtan ôh. Tơngan ih či ngă tơlơi soh, phren yôm hiam klip, ñu djă kơ̆ng. Tơngan ih ƀu ngă tơtan ôh. Hlơi pô ñu đaŏ ƀu hmâo yôm hiam ôh. Ñu nao rŭk trŭn thŏng, trŭn tơnung, ƀu hmâo thâo khă kơ̆ng tah. Pran ñu kiăng mơñum ƀai thoải mái. Ñu kiăng ngă số đề ngă, kiăng wăn ƀai ñu ngă, kiăng klĕ ñu ngă. Lu ƀing đaŏ ră anai, ƀu kiăng kơnang Ơi Adai ôh, amăng jĕ bruă ngă hmua. Ñu lĕ blơi số đề anai hmâo prăk mơ̆n huai gleh tah. Pla phê prơi phŏn tuh ia tơnap tap. Kơ̆ng blơi số đề. Hmâo prăk tơbiă rai, ƀu tơguan mơ̆ng Ơi Adai ôh. Anai ƀing mơnuih đaŏ, ƀu hmâo phren, ƀu hmâo phrai. Yêsu laĭ: Yang Hiam či dŏ hrŏm ƀing gih nanao hlŏng lar. Samơ̆ tơlơi đaŏ ƀing ta ƀu hmâo Yang Hiam dŏ ƀing ta ôh. Čem glaĭ bĕ. Hlơi kiăng mơñum pai thoải mái. Mơñum beer thoải mái. Kiăng hiăp sat thoải mái. Mơ̆ng pô ih kiăng. Ih đaŏ, ƀu hmâo hiam hiam. Tŏ tui dơ̆ng. Yang tơlơi sĭt rai. Bruă tŏ tui bruă Yêsu hmâo ngă laih. Yêsu 3 thŭn dŏ amăng lŏn tơnah anai mă bruă Ama ñu, pơtô blang, djru kơ abih bang 12 čô ding kơna ñu. Yêsu ngă hơget? Yêsu puh đuaĭ yang sat, biă đơi mơnuih. Yang Hiam ăt puh đuaĭ yang sat, biă đơi mơnuih mơ̆n. Yêsu pơhlao ƀing ruă duăm. Yang Hiam ăt pơhlao tơlơi ruă duăm mơ̆n. Yêsu djru ƀing đaŏ tong ten kơjăp iâu laĭ brơi kơ rơwen thâo rơbat. Yang Hiam ăt kaĭ kaĭ mơ̆n bruă ñu brơi ƀing rơwen thâo rơbat. Yêsu brơi kơmlô thâo pơhiăp. Yang Hiam ăt djru brơi ƀing kơmlô thâo pơhiăp mơ̆n. Yêsu brơi ƀing ngil thâo hmư̆. Yang Hiam ăt brơi ngil thâo hmư̆ mơ̆n. Yêsu brơi pơdjai hơdip glaĭ. Yang Hiam brơi ƀing djai hơdip glaĭ mơ̆n. Yêsu djru nao ră ruai tơlơi pơthâo hiam. Yang Hiam ăt djru ƀing nao ră ruai tơlơi pơthâo hiam mơ̆n. Yêsu djru ƀing nao pơtô tơlơi pơthâo hiam, pơtô tơlơi đaŏ. Ăt Yang Hiam djru kơ ƀing pơtô tơlơi đaŏ mơ̆n. Yêsu djru kơ ƀing hrăm pơplih pran jua mơnuih sat jing hiam, Yang Hiam kar kaĭ mơ̆n. Lu bruă pơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ Yêsu lĕ pơdah ñu pô drơi jăn mơnuih. Samơ̆ Yang Hiam anai yua ƀing mơnuih ngă bruă tơlơi seh mơyang. Ƀing khua pô pơtô, pô pơtô. Ƀôdah ƀing tha sang yang. Rĭm čô ƀing đaŏ. Hlơi pô yua hăng anăn Yêsu, yang sat biă đuaĭ, Yang Hiam djru. Yang sat biă đuaĭ. Ƀing đaŏ đôč, ƀu tơguan kơ khua pô pơtô, pô pơtô. Hrăm anih lu anih prŏng ôh. Hăng anăn Yêsu, pô ruă anai, suaih. Yang Hiam či djru ñu, pô ruă anŭn dưi klaih, ƀu djơ̆ yua ih ôh, samơ̆ yua Yang Hiam. Tŏ tui dơ̆ng, tơlơi yang tơlơi sĭt rai amăng lŏn tơnah hmâo lu bruă. Ñu črâo brơi mơnuih soh thâo krăn tơlơi soh kơ ñu, tơlơi tơpă, laih anŭn phat đĭ kơ ñu. Anai yơh jing ƀing mơnuih ka đaŏ ôh. Yang Hiam či ngă bruă brơi ƀing mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai thâo glaĭ kơ ñu jing mơnuih soh. Wơ̆t kơ ƀing đaŏ mơ̆n, Yang Hiam či ngă bruă pran jua rĭm čô ƀing ta thâo ƀuh glaĭ ta pô jing mơnuih soh. Anŭn yơh jing Yang Hiam črâo brơi rĭm čô ƀing ta bruă tơpă, bruă djơ̆, bruă soh. Ơi Adai brơi laih Adam Hêwa. Anăm ƀơ̆ng ôh boh kyâo anai, tơdah ƀơ̆ng anŭn djai. Ơi Adai črâo brơi laih. Samơ̆ yang sat črâo brơi dơ̆ng, ƀơ̆ng bĕ ih ƀu djai ôh. Ih či rơgơi hrup hăng Ơi Adai. Adam ruah tui ñu pô. Gưt Ơi Adai, hăng gưt yang sat. Gưt Ơi Adai, tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Gưt yang sat, tŭ mă tơlơi tơm pah, tơlơi djai. Hêbrơ črăn 9 27 ñu laĭ: Abih bang mơnuih khŏm djai, giŏng anŭn nao pơ anih phat đĭ. Rơgơi tŏ, mlŭk tŏ, drŏng tŏ, rin tŏ, kơtang tŏ, du tŏ. Rĭm čô ƀing ta djai khŏm nao pơ anih phat đĭ. Yua kơ nao pah tơlơi soh anŭn jing tơlơi djai. Tơlơi djai anŭn jing tơlơi tơm pah. Tơlơi djai anŭn giŏng anŭn nao pơ anih phat đĭ. Tơlơi djai gah drơi jăn, samơ̆ bơngăt ta Ơi Adai khŏm phat đĭ. Yua anŭn yua kơ Ơi Adai črâo brơi laih. Anăm mơñum pai măt pai ôh, hră Ơi Adai pơhiăp laih, anăm măt pai ôh. Măt pai ba kơ ih tơlơi răm rai đôč. Samơ̆ lu mơnuih khăp kơ pai. Bơnai lăng jing đôč đač đôč, pai jing hloh kơ bơnai. Rơkơi jing đôč đač đôč, lăng kơ pai hloh kơ rơkơi. Ơi Adai jing yom biă mă, samơ̆ lăng Ơi Adai jing đôč đač, lăng pai jing hloh Ơi Adai mơ̆n. Anŭn yơh jing hră Ơi Adai čih. Anăm măt pai ôh. Pai ba gih tơlơi răm rai. Yuan laĭ đừng say rượu. Say rượu ta thành luông tuồng. Samơ̆ hmâo lu mơnuih khăp kơ tơpai. Ñu anŭn hmâo Yang Adai sĭt dŏ mĭt ñu mơ̆n. Pran ñu tơgloh wơ̆t. Tơlơi đaŏ ñu anŭn ƀu hmâo yôm yam dơ̆ng tah. Ngă tui pô ñu kiăng. Ñu anŭn či nao pơ anih phat kơđi Ơi Adai črâo brơi laih. Hlơi pô prai sang yang Ơi Adai, Ơi Adai či prai ñu. Anŭn jing Yang Hiam črâo brơi laih. Samơ̆ hmâo lu mơnuih prai drơi jăn ñu. Ta ƀu thâo rưh drơi jăn ôh. Kâo ƀu thâo pơjing kâo pô ôh. Samơ̆ Ơi Adai jing man kâo. Yua anŭn tơdah kâo ƀu pơyom ôh kơ kâo pô, ƀu pŭ ôh kâo pô man kâo, kâo yua tơlơi djŭp hŏt. Phŭp phul ak čĕk. Ñu giá trị ba kŏ glô djơ̆ mơ̆n. Samơ̆ ñu ngă brơi ƀing sŏ ƀing ta răm. Ngă sŏ ƀing ta ruă. Ung thư phổi. Arăng čih lĕ amăng rup hŏt. Abih bang amăng hŏt anŭn arăng čih brơi amăng rup đàng hoàng. Kren ƀơ̆ng sŏ samơ̆ lu mơnuih ƀu huĭ ôh. Prai drơi jăn pô ta. Ƀing ta răng. Ia mih. Pepsi. Arăng phrâo anai arăng laĭ, arăng mă mŭ đah kơmơi pik jŭ anŭn. Mŭ, ñu iâu thuốc nhuộm tóc. Thuốc nhuộm tóc anŭn jing arăng ngă brơi mŭ, kŏ laih anŭn jing hơjŭ. Arăng jik anŭn, anŭn jing ia Pepsi. Arăng hmâo ƀuh phát hiện. Jŭ anŭn jing ia mŭ. Ia pik mŭ. Samơ̆ ta mơñum ak mă yơh. Arăng ngă anŭn kiăng pơrai. Ngă pơrăm. Ia mih arăng ngă ang đường sik. Pepsi pơ čar Mi anŭn. Arăng mă yua kŏ ngot. Arăng yua pla ñu, arăng rơ̆k ñu. Arăng pơjing mơñu jing Pepsi pơ čar Mi thì sản xuất ñu. Mih ƀu ia sik ôh. Ia rơ̆k anŭn. Hmâo sa čô čar Mi bưp kâo, kiăng kơ kâo sem brơi lŏn ñu 15 hecta. Ñu či pla rơ̆k mih, yua kŏ ngot. Anŭn arăng ngă Coca-Cola, Pepsi. Samơ̆ hmâo lu mơnuih ƀu hmâo ôh rơ̆k anŭn. Jek nao sik, chất hóa học anŭn. Jŭ ƀu hmâo ôh, mă ia nhuộm tóc anŭn, jek nao kiăng kơ jŭ. Ta mơñum prai, hmâo sa čô bác sĩ ñu laĭ. Amăng drơi jăn ƀing ta, yom hloh abih bang soh sel đôč, samơ̆ jăn yua thận. Boh ƀleh. Arăng hŏ, hlơi pô mơñum ia ga Pepsi, ñu tŭl nao, tŏng nao, tơdơi ih bị suy thận. Ih suy thận lĕ ƀu hmâo dơ̆ng tah dưi pơjrao glaĭ. Bác sĩ ñu pơthâo, kâo lăng ƀuh đen rơ̆ng wa. Anŭn kâo ƀu khĭn mơñum dơ̆ng tah, ia Pepsi anŭn kâo huĭ. Ƀing ta răng mơ̆n. Ta hmư̆ laih, ta thâo laih, hlơi pô mơñum prai drơi jăn pô ih. Anăm kiaŏ tơ đŏk ta hao, ƀing ta thâo răng. Ha, ia ƀu hŭk. Hiam bĕ ia ƀu hŭk, mơñum, ngă brơi ƀing ta hmâo pran, ƀlŏr rơč, kích thích jăn anai. Samơ̆ gơ̆p mơi kâo laĭ laih, hơi, mơi tơ ngă hră adoh. Ih anăm mơñum ôh ia anai hŏ. Hao, ak. Hrơi klâo lŏng, hrơi klâo lŏng. Hơrơ̆k đơ̆m ƀă. Tiểu đường. Yuan laĭ. Ta laĭ hơget? Ia rơmih beh. Ngă brơi ƀing ta ruă. Ƀu thâo ngă ta. Yuan laĭ tiểu đường, ta laĭ ñă ia mih. Ñă ia mih. Hmâo ñu lĕ, hơget ruă amăng drơi jăn ta, ia jrao ƀu dưi pơhlao tah. Huĭ mă ñu. Arăng hmâo sa čô gơyut kâo. Nao pơ hma, či bruă ngă hma. Ƀu kiăng djă pơ asơi tah. Djă pơ ia mih jai dơ̆ anŭn. Ia čai pôp prŏng, ia mih, Yuan ngă brơi kơ ƀing Jrai. Krŏk, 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 pŏk. Pŏk čoh. Wa asơi, krŏk. Pŏk, pŏk, wa asơi krŏk. Cuối cùng pă, tơbiă rai 15 chấm. Cuối cùng tiểu đường. Bŏ blai mơ̆ng drơi jăn ñu nao kơna tơnap či mă. Rai hiăp pă. Ƀing ta khŏm răng. Hlơi pô prai sang yang Ơi Adai, Ơi Adai prai ñu. Tui anŭn yơh, ta khŏm brơi hiam hiam git gai ƀing ta. Anăm ngă tui tơpô ta kiăng ôh. Ngă tui bĕ hiam hiam. Galati črăn 5, 16. Ƀing hră Jrai ƀing ta ơi lŏng ñu blang. Anai yơh tơlơi kâo laĭ, brơi hiam hiam gai tơlơi hơdip ƀing gih bĕ. Laih anŭn ngă tui hăng tơlơi asar ƀing gih hmua ôh. Asar ƀing ta hmua. Kiăng mơñum ƀai, kiăng wăn ƀai, kiăng ngă sô đê, kiăng hưp ham, kiăng klĕ dŏp. Asar ƀing ta kiăng. Kiăng pơčah, kiăng pơhil, kiăng pơkren, kiăng pơmiă, kiăng pơsua. Samơ̆ hiam hiam ƀai lĕ. Brơi hiam hiam git gai tơlơi hơdip ƀing gih bĕ. Hră ơi lŏng lĕ brơi hiam hiam git gai. Samơ̆ hră blang phrâo ñu lĕ bat tui hiam hiam. Yuan lĕ bước theo Đức Thánh Linh. Hiư̆m hă ta ƀuh lĕ hiam hiam wơ̆t. Bước theo, bat tui. Hiam hiam nao hlâo, ta tui mơrŏng djơ̆ bĕ. Hiư̆m ta ƀuh ñu. Tơ ñu brông hă, ñu kŏ hă, ñu glông hĭ bir hă, ta thâo. Ta bat tui ñu. Samơ̆ Jrai ta blang, brơi hiam hiam git gai tơlơi hơdip ƀing gih. Anăm ngă tui gih kiăng. Anai hră pơhiăp Ơi Adai. Git gai ƀing ta. Kiaŏ tui hiam hiam. Kiaŏ tui, bước theo là bat tui hră pơhiăp. Hiam hiam git gai, tơlơi boh hiăp Ơi Adai git gai ƀing ta. Anăm mơñum ƀai ôh, anăm klĕ dŏp ôh, anăm hưp ham ôh, anăm lăm luar ôh, anăm kah pha phung, anăm kah kơnung djuai. Anăm hil truh pơ yang lĕ ôh. Pap brơi tơdruă ƀing gih, khăp tơdruă ƀing gih. Hiam git gai. Ta ngă tui lah kah. Ñu črâo brơi tơlơi soh ƀing ta. Mathiơ črăn 22, lăn 37, 38. Brơi ih khăp kơ Ơi Adai abih pran jua, tơlơi mĭn bơngăt, abih kơtang. Ih khŏm khăp mơnuih jum dar ih kar ih pô. Anai yơh hiam hiam črâo brơi ƀing ta. Kiăng ta khăp kơ amĭ ta, khăp kơ ama ta, khăp kơ ayŏng adơi ta, khăp phung wang ta. Anŭn pơdah bruă ƀing ta, ta khăp kơ Ơi Adai. Ih laĭ ih khăp Ơi Adai, kâo khăp Ơi Adai abih pran jua tơlơi mĭn mă, ih pơkah Yuan pơkah Jrai. Ih laĭ kâo khăp Ơi Adai abih pran jua tơlơi mĭn, ih khăp pơkah Bahnar kah hăng Mơnông. Ih laĭ kâo khăp kơ Ơi Adai abih pran jua tơlơi mĭn bơngăt, samơ̆ ih pơkah kơ amai, kơ adơi, kơ neh, kơ wa. Anai yơh hiam hiam lĕ. Ih khăp bĕ kơ Ơi Adai abih pran jua tơlơi mĭn bơngăt. Hiam hiam lĕ, ih khŏm khăp mơ̆ng mơnuih jum dar ih pô. Hlơi jum dar ƀing ta? Amĭ ta, ama ta, ayŏng ta, adơi ta, rơkơi ta, bơnai ta. Kâo tơña ƀing ta rơkơi. Ih khăp yơh pai, ih khăp kơ bơnai. Hlơi khăp kơ yơr kăn. Ƀing ană mơi. Gih khăp yơh pai, khăp rơkơi. Hlơi pô khăp Ơi Adai ñu khăp kơ rơkơi ñu. Jŭ tŭ, tih tŭ, tăm tŭ, kŏ tŭ, biă tŭ, rơwang tŭ, sa prăk tŭ, ruă duăm, rơkơi ih laih, bơnai ih laih. Ƀing ta khŏm khăp. Hiam hiam črâo ƀing ta khŏm khăp. Hlơi pô ñu laĭ ñu khăp kơ Ơi Adai, samơ̆ bơnai ñu ƀu khăp ôh, rơkơi ñu ƀu khăp ôh, ƀlŏr ƀing anŭn. Ană ih ƀu khăp ôh, amĭ ama ih ƀu khăp ôh, ƀlŏr, ih laĭ ih khăp Ơi Adai. Ơi Adai jing yang hơgŏm, ih ƀu thâo ƀuh, ih laĭ ih khăp. mơnuih či giăm anai ih ƀu khăp mơ̆n pă. Tơdang amăng hră Hêbrơ črăn 11 lăn 6. Ƀu đaŏ ôh, ƀu ngă pơmơak kơ Ơi Adai ôh. Ơi Adai črâo brơi. Tơdah tơlơi hơdip ƀing ta ƀu đaŏ, ƀu ngă pơmơak Ơi Adai, ƀing ta ngă pơmơak Ơi Adai mơ̆n. Rĭm hrơi ƀing ta tui duah ngă pơmơak kơ ta pô hă ƀu tui mơak kơ Ơi Adai. Rơkơi tui duah ngă pơmơak kơ bơnai. Bơnai ngă ƀă pơmơak kơ rơkơi. Amĭ ama ngă pơmơak kơ ană, ană bă, ană bă ngă ƀă pơmơak kơ amĭ ama. Ƀing ta ngă ƀă hơdip hiăp ngă pơmơak Ơi Adai. Yang Hiam črâo brơi ƀing ta laih. Tơlơi ƀu gih, ƀu găl, tơlơi djơ̆. Hêbrơ črăn 3 lăn 18, 19. Ih ƀu dưi mŭt nao anih pơdơi ôh. Ƀing Israel biă mơ̆ng čar Êjip, nao čar Kanaan, ƀu dưi mŭt nao pơ čar Kanaan ôh. Yua hơget? Yua kơ ñu ƀu kiăng mŭt. Ƀu kiăng mŭt. Yua kơ ƀu kiăng mŭt, ih ƀu gưt. Ih ƀu đaŏ ôh, tơlơi Ơi Adai laĭ anŭn. Ƀing Kôrê akŏ pơjing. Ta nao hơget mơ̆ng krah lăn anai, djai krah lăn, hiam dah glaĭ pơ čar Êjip đôč. Ñu ƀu kiăng nao ôh. Ñu wơ̆t glaĭ akŏ pơjing ƀing tơpul ƀing ñu 250 čô. Nao ta, hlơi ƀu kiăng đuaĭ tui kâo glaĭ pơ čar Êjip dih. Hiam hloh hlŭn mơ̆ng čar Êjip mơ̆n. Ơi Adai brơi Môis. Ơ Môis, klah đuaĭ mơ̆ng ñu. Hlơi pô dŏ kơ ih dŏ hăng klah, hlơi pô dŏ gah Kôrê dŏ hăng klah. Hlơi pô brŭ đuaĭ tui Kôrê anŭn 250 tŭm čô. Lŏn đang hlăm djai abih ƀing ñu. Ƀing ta rơngai mơ̆n. Yang Hiam dưi ƀing ta, Yang Hiam črâo ƀing ta. Ta ƀu kiăng gưt, ta ƀu đaŏ ôh, ta ƀu dưi mŭt ôh anih pơdơi. Yang Hiam trŭn rai, ñu djru ƀing ta, ñu kiăng phaih, tơpă hơnơ̆ng Yêsu. Đưm dih Yêsu dŏ amăng lŏn tơnah anai, Yêsu tơpă hơnơ̆ng, ƀu hmâo mơnuih ƀu đaŏ ôh. Samơ̆ Yêsu đĭ pơ adai adih laih, ƀing ñu thâo klă Yêsu jing pô hmâo tơlơi sĭt laih. Ƀing ta hiư̆m pă, ta thâo krăn Yêsu jing sĭt laih kă. Mơyun hiam yơh kơ ƀing ta, hlơi pô ñu thâo krăn Yêsu jing sĭt laih. Ƀơi ƀing ta sem glaĭ ră anai. Hmâo hlơi dŏ amăng lăm pran jua ƀing ta, yang sat hă Yang Hiam? Yêsu rai pơ tơnah anai, kiăng kơ ƀing ta nao pơtô tơlơi pơhiam tar ƀar lŏn tơnah. Abih bang tơlơi dưi amăng adai tơnah hmâo jao brơi kâo. Nao bĕ ƀing gih, pơjing abih bang mơnuih jing ding kơna kâo. Ngă baptem ñu hơnăn Ama, Ană, pơhrăm ñu abih tơlơi kâo pơtă pơtăn. Kâo či dŏ hơbĭt gih nanao tơl tơnah. Ơi Adai jao laih kơ Yêsu abih bang bruă ñu amăng lŏn tơnah nao ră ruai tơlơi pơhiam. Yêsu abih bruă laih, Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih dơ̆ng. Jao glaĭ ƀing ding kơna ñu abih bang tơlơi dưi amăng adai amăng lŏn tơnah anai jing Yang Hiam. Nao bĕ ƀing gih. Yang Hiam dŏ hrŏm hơbĭt, tơl abih lŏn tơnah. Yua anŭn yơh ƀing ta ră ruai anăn Yêsu laih kă. Mơyun hiam yơh hlơi pô nao ră ruai tơlơi pơhiam. Hiam nanao lĕ ƀing ta, brơi ƀing ta ră ruai. Ta ră ruai ƀing ta tơlơi pơhiam. Hmâo klâo mơta. Sa ră ruai hăng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi. Kơi bơnai ƀu djơ̆ pơsao ôh, brơi arăng thâo krăn Yêsu. Djơ̆ pơsao tơ mơ̆n, samơ̆ hiăp rơnang biă, anăm brơi sang anŏ jŭ ngŏ thâo hmư̆ ôh. Ƀu djơ̆ pơsao kơi bơnai, krư̆ bah amăng, hră pơhiăp čih. Hiăp rơnang, anăm brơi jŭ ngŏ thâo ôh. Kiăng ƀing ta pơdŏp hĭ tơlơi hơdip ƀing ta, brơi arăng thâo krăn ƀing ta, jing ƀing mơnuih thâo khăp thâo pap, djơ̆ pơsao hăng tơun tu. Lu ƀing ta kiăng hmư̆ yang sat. Ur kač kiăng kơtang, kiăng arăng thâo krăn. Brơi arăng djơ̆ kơ anăn Yêsu. Tŏ ană bă ƀing rơkơi mơ̆n. Krư̆ bah amăng, pơtô hăng tơlơi rơnang. Pơtô ană bă kơ čah, đơ mơ̆ng plơi pla tring trang thâo sa đôč. Pơ ih lĕ ƀing đaŏ rơun du. Yang Hiam ñu brơi ƀing ta pran jua rơun du. Pơtô, dah ƀuah hăng tơlơi khăp. Phaih tơlơi pơhiam hăng boh tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi. Bruă ta ngă. Arăng či ƀuh. Ô, ƀing đaŏ phara biă hăng ƀing ƀu đaŏ. Hmâo sa čô Yuan ñu pla ƀơi blang. Gah hơbâo dih. Ñu laĭ, ôh, kâo hling hlang jăk. Kâo ƀơi blang. Kâo ploh lui čŏng. Kâo klaih lui wăng. Ƀu hmâo lu mă ôh. Ƀing đaŏ Ơi Adai, Tin Lành hiam biă mă. Anŭn yang bơni ih Ơi Adai. Ƀing đaŏ ta wơr bĭt hơet đôč. Theng leng. Kâo hmâo tơlơi mơak, phrâo anai hmâo tơlơi pơjơnum prŏng pơ Phú Cần dih. Hmâo mơnuih lĕ nao prăk ñu 200 ngàn. Ƀing dôñ anŭn brơi pô wai lăng. Pô wai lăng laĭ: Hlơi pô lĕ prăk ñu 200 ngàn anai? Hlơi pô lĕ? Kơ rai mă pơ anai. Tơdơi dơ̆ng pô wai lăng dơ̆ng hlơi pô ngă lĕ ñu prăk ñu 200. Kiăng rai mă pơ anai. Kơnơ̆ng kơ ƀing đaŏ Tin Lành đôč dưi ngă hrup anŭn. Gah rơngiao kơ anŭn anŭn. Ô, pŭn mơñet lĕ ih. Sa čô pô anai ƀing đaŏ mơ̆n. Yuan pơgrô ñu mơñơ̆ lĕ prăk ƀơi anăp ñu hơčơkol, hơtơlŏ. Ñu mă. Ñu hiam bơnai biă mă. Ñu pơgrô anai hăng Yuan gơpăt găn. Yuan glaĭ pơ dih pơgrô pơ dih ĕp, phuih, prăk hmâo tah. Glaĭ ña pô ñu. Ơi, ih ƀuh mơjên huĭ kơ lĕ pơ anai. Ƀu ƀuh. Jak bĕ, jak. Ơi Adai brơi ñu bum hlâo truh pơ anai. Ta ih ƀuh prăk, ih mă prăk anŭn. Ih lĕ ƀu ƀuh Ơi Adai brơi bum hlâo. Ƀing đaŏ Ơi Adai hrup anŭn hiam ƀă. Ih hmâo yôm hiam mơ̆n. Tơdah ih hmâo yôm hiam, ih khŏm pơglaĭ hơget răm nam hăng. Hmâo ƀing ta sĭ mơnia dŏ čan. Hmâo ƀing ta ngă hmua pơdai. Kŭt răng ta nao proh king yơh wĕ. King wĕ wŏ ta ngă ñu tơpă, lơi ƀing ta hơgam. King arăng tơpă wĕ, king ta arăng, ta ngă brơi ñu wĕ, ta lơi ñu hơgam. Ih hmâo yôm hiam bĕ. Ih nao plơi hiam bĕ. Sa čô anai ƀing đaŏ. Ơi Mơsen, ih iâu laĭ brơi kâo ngă rơgong. Kâo laĭ ih ngă rơgong hŏ. Ih khŏm pô iâu pô goi hrŏm ih anŭn dŏ hrŏm hơbĭt chứng kiến. Ih pơ̆ng, ih klơi, ih pla. Anăm ngă kŭt klon ñu ôh. Tŭ anăp ñu. Ih pơtơpă mơ̆n kơ ñu laĭ ih wĕ. Samơ̆ pô anai ngă iâu pô Yuan rai dŏ jĕ giăm guai ñu. Ñu brơi ha hơgam dơ̆ng. Guai ta dŏ anai hŏ. Kâo ngă hơgam dơ̆ng pơ anai. Yuan laĭ ƀu ôh, ƀu ôh, ƀu ôh. Hmâo ôh, kâo khŏm ngă hrup anai. Ñu ngă. Ñu chịu lỗ hơgam pioh lui plah wah. Ană tŭt thâo mơ̆n. Yuan dơ̆ng hmâo mă bruă mơ̆n tŏ hô kan ñu. Ngă hĭ năng lượng. Rĭm thŭn tuh kơ ñu. Ñu hmâo lời mơ̆ng anŭn dơ̆ng. Ih ƀuh bĕ. Pha brơi arăng. Ih mă tŭ. Ban cho có phước hơn nhận lãnh. Ƀing ta đaŏ Ơi Adai. Anăm lĕ tơlơi hưp ham ôh. Pơsăn, hy sinh, djru ngă bruă hiam. Pha hră hiam mrô 2 dơ̆ng, amăng bah ƀing ta, nao rao dua tơlơi pơhiam. Brơi arăng thâo krăn anăn Yêsu. Tơdah Yang Hiam dŏ amăng pran jua ih pơtrŭt ih nao. Pha tơlơi pơhiam. Klâo hơget, brơi prăk ih djru. Kâo ƀu dưi nao ôh, hĕ, prăk kâo djru mbĭt nao rao tơlơi pơhiam. Rơkâo Ơi Adai bơni kơ abih bang ƀing hmâo pơdah laih kơnuih hơdip, Yang Hiam dŏ mbĭt. Pha tơlơi pơhiam laih. Añ hĭ tơlơi ih hil. Añ hĭ tơlơi ih rơngot. Añ hĭ kơ tơlơi arăng ngă sat kơ ih. Ih ƀu gŭ nua glaĭ ôh. Ih đah bruă hiam. Ih phat răm anăn Yêsu laih. Mơyun hiam yơh kơ hlơi pô hmâo ră ruai anăn Yêsu laih kơ pô pơkŏn. Mơyun hiam yơh hlơi pô pơyơr prăk kăk djru kơ ƀing nao ră pơhiam. Kâo Ơi Adai tŭ hiam rĭm čô ta čal pơlăng. Ƀing ta bơni Ơi Adai, mông anai ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai pơtô kơ pô rĭm čô ƀing ta, sa tơlơi yom biă mă kơ bruă Yang Bơngăt Hiam hmâo djru ƀing ta. Mông anai ta rơkâo sa čô iâu laĭ, čang Ơi Adai kơđŏm hĭ boh pơhiăp anai amăng lăm pran jua ƀing ta. Kâo kơ Yă Yuên đĭ rai pơ anai pioh mông iâu laĭ. Rĭm čô ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt ƀing ta pioh mông iâu laĭ. Ơi Adai Ama, kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ih, jing Ơi Adai pô mơyang, jing pơtao, jing pô prŏng hloh kơ abih bang. Ơ Ama, gơmơi bŏ hăng tơlơi bơni hơơč Ih. Djru dŏ hơbĭt hăng kâo abih bang ƀing ană bă Ih khăp. Ơ Khua Yang, ƀơi hrơi anai jing hrơi hiam klă, jing hrơi tơjuh, jing hrơi kơ abih bang gơmơi dưi kơkuh pơpŭ bơni hơơč anăn Ih. Gơmơi bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang, yua ding kơna Ih hmâo pha brơi boh pơhiăp kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Jing boh pơhiăp yom pơphan kiăng kơ rĭm čô gơmơi dưi djă pioh hơdơr ngă tui hơget tơlơi hmâo pơtô laih boh hiăp Ih, ơ Khua Yang. Ih trŭn ƀơi lŏn tơnah, Ih tŭ tơlơi djai, Ih hơdip glaĭ, Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ding kơna Ih ƀơi lŏn tơnah anai. Laih anŭn Ih đĭ glaĭ pơ adai adih, Ih ƀuăn pha brơi phung ƀing djru đaŏ Ih, pha brơi kơ abih bang ƀing ană bă Ih anŭn jing Yang Bơngăt Hiam Ih, ơ Khua Yang. Yang Bơngăt Hiam Ih yơh jing pô pơala brơi kơ Ih pô dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, dŏ hơbĭt hăng phung ƀing djru đaŏ Ih. Ơ Khua Yang, čơdơ̆ng mơ̆ng rơnŭk đưm adih, rơnŭk ƀing ding kơna Ih, laih truh kơ ƀing gơmơi ră anai ăt kar kaĭ mơ̆n. Kiăng kơ kâo abih bang ƀing ană bă Ih, phung sang Ơi Adai Ih tŭ mă, Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ amăng pran jua gơmơi, git gai tơlơi hơdip gơmơi, gơmơi ƀu git gai gơmơi pô ôh, anŭn jing Yang Bơngăt Hiam Ih. Ơi Pôl laĭ, kâo hơdip, ƀu djơ̆ kâo hơdip kâo pô ôh. Kâo djai laih hrŏm hơbĭt hăng Ih ƀơi kơyâo bơrkal. Kâo hơdip yua mơ̆ng Ih dŏ hơdip amăng kâo. Rĭm čô gơmơi tŭ mă Ih pô dŏ amăng gơmơi, git gai gơmơi, tơlơi hơdip gơmơi, kiăng kơ gơmơi thâo jao hlŏm ƀom tơlơi hơdip gơmơi kơ Ih, laih anŭn ngă tui tơlơi Ih kiăng Ama. Bơni hơơč Ih mông pha yom pơphan, kiăng rĭm čô gơmơi gưt tui, ngă tui, rơbat tui Yang Bơngăt Hiam Ih pô git gai abih tơlơi hơdip ƀing gơmơi Ama. Pơyơr jao đĭ kơ Ih ƀơi mông gơmơi hmư̆ boh hiăp anai, kiăng kơ boh hiăp Ih anai mơ̆n dưi dŏ đŏm amăng pran jua kâo rĭm čô ƀing gơmơi Ama. Bơni hơơč Ih, iâu laĭ Ih anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta dŏ ber. Ƀing ta bơni Ơi Adai, mông anai ta mŭt nao hơdră tal dua amăng tơlơi ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Ƀing ta hơdơr glaĭ drơi jăn Khua Yang ƀing ta hmâo pơčah, drah hmâo ƀlĕ, yua tơlơi soh abih bang mơnuih. Mông anai ta kiăng hơdơr laih anŭn pơgop hơbĭt hăng Khua Yang ƀing ta. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta lăk tơlơi adoh mrô 100. Hmâo drah yom tuh brơi laih kơ kâo rĭm čô ƀing ta. Hmâo drah yom tuh brơi kơ ƀing ta biă mơ̆ng Yang Yêsu Krist. Laih anŭn hlơi pô kiăng mơnơi pơ anŭn, hơgơi abih tơlơi soh sat. Hơgơi abih tơlơi soh sat. Hơgơi abih tơlơi soh sat. Laih anŭn hlơi pô kiăng mơnơi pơ anŭn, hơgơi abih tơlơi soh sat. Čơdơ̆ng mơ̆ng kâo ƀu drah Yêsu, kâo ƀu pơnơ̆ drah pơkŏn. Yua kơ drah Yang Yêsu hiam laih, ñu răm abih tơlơi soh sat. Ñu răm abih tơlơi soh kâo, ñu răm abih tơlơi soh kâo. Yua kơ drah Yang Yêsu hiam laih, ñu răm abih tơlơi soh kâo. Drah Yang Yêsu Krist mơyang biă mă, ñu rao rơgoh ƀing ta. Ƀing ta anăm kăm rơka Yêsu, yua kơ djai pơplih ta. Yua kơ djai pơplih ta. Yua kơ djai pơplih ta. Ƀing ta khăp anăm rơka Yêsu, yua kơ djai pơplih ta. Ơ Yêsu Krist, drah ƀlĕ mơ̆ng Ih, brơi kâo thâo dŏ hiam klă. Laih anŭn drah yom Ih soh mă kâo, brơi kâo pơgop hăng Ih. Brơi kâo pơgop hăng Ih. Brơi kâo pơgop hăng Ih. ta čih tơlơi adoh tơ anai, jao lĕ ding kơna Ơi Adai ngă phet ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Kâo Thă Sang Yang rai djru bruă. Kâo lăng ƀing ta amăng hră Mathiơ, črăn 26. Tơdang gơñu ƀơ̆ng huă, Yêsu mă ƀañ mi, giŏng kơ bơni hơơč, Ñu pĕ hăng pha brơi ƀing ding kơna hăng laĭ: Mă ƀơ̆ng bĕ, anai jing drơi jăn Kâo. Ñu mă kơčŏk, giŏng kơ Ñu bơni hơơč, Ñu brơi kơ ƀing ding kơna hăng laĭ: Abih bang ƀing gih mơñum bĕ, yua kơ anai jing drah Kâo, drah tơlơi pơgop phrâo hmâo tuh brơi kơ lu mơnuih dưi tŭ pap brơi tơlơi soh. Kâo laĭ kơ ƀing gih, mơ̆ng anai truh pơ anăp, Kâo ƀu či mơñum ia boh ƀâo anai dơ̆ng tah, truh hrơi Kâo či mơñum ia boh ƀâo phrâo hrŏm ƀing gih amăng dêh čar pơtao Ama Kâo. Hmâo sa hrơi ƀing ta či ngă ƀơ̆ng ƀañ pŭng hăng ia boh ƀâo amăng dêh čar pơtao Ơi Adai adih. Hlâo kơ ta či ƀơ̆ng mơñum amăng hră Kôrintô ñu laĭ, brơi gih sem lăng pran jua gih hlâo. Rơkâo abih bang ta gŭ dơ̆ng. Rĭm čô ƀing ta sem glaĭ amăng blan 5, ƀing ta nao ră ruai tơlơi pơhiam laih hơkă. Ƀing ta pơđah laih arăng thâo krăn Yêsu, yua mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi laih hơkă. Ƀing ta hmâo pơgop pĭt dram gơnam djru kơ ƀing nao ră ruai tơlơi pơhiam laih hơkă. Rĭm čô ƀing ta nao pơ anăp Ơi Adai iâu laĭ. Sem glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta. Tơlơi hơget kă geh găl kiăng Ơi Adai pap brơi. Hlơi pô tha rơma, dưi dŏ ber mơ̆n. Ruă nuă, hlơi pô răng dŏ dơ̆ng ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama, Ană Ih hiam. Blung hlâo Ih pap pơduat kâo đa. Rĭm hrơi Ih kiăng kâo phaih trăn Ih. Rĭm mông kiăng kâo dưi ngă pơư anăn Ih amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi. Yua kơ Ih trŭn rai djai ƀơi kơyâo bơrkal kiăng klaih kâo mơ̆ng yang sat. Klaih kâo mơ̆ng tơlơi soh. Sa nanao tơlơi soh dŏ hrŏm hơbĭt. Yang sat či kiăng nanao, git gai wai lăng pah čơlah tơlơi mĭn pran jua. Ƀu hmâo pơđah brơi kơnuih hiam klă dơr ŭn luă gŭ ôh. Pơđah brơi lu arăng ƀuh amăng kâo ka ƀu hmâo tơlơi bơngač ôh. Ih pap brơi kâo đa. Djru mơ̆n kâo kiăng kơ kâo dưi hmâo tơlơi hơdip jing hra lŏn tơnah. Hmâo tŭ yua kơ mơnuih jum dar. Jing tơlơi bơngač. Hmâo tŭ yua kơ mơnuih jum dar. Ơ Ama, kâo ka hmâo jing tơlơi bơngač hlom tum. Kŏn jing hra ƀăt jin hlom tum lĕ dŏ kơƀah đôč, kâo pap kơ la. Pha brơi tơlơi mơyang Ih kơ kâo, kiăng kơ kâo dưi pơdjai hĭ kơnuih asar đeh kâo, laih anŭn brơi kâo hmâo hơdip tui hiam Ih git gai. Ơ Khua Yang, Ih bŏ blai amăng pran jua kâo, kiăng kơ kâo dưi phaih, khĭn phaih ră ruai anăn Ih kơ mơnuih jum dar. Kiăng kơ ƀing ñu dưi hmư̆ anăn Ih mơ̆n. Rơkâo Ih djru kâo mơ̆n kiăng kơ pơgop pĭt hrơi mông prăk kăk dram gơnam. Truh nao ră ruai tơlơi pơhiam Ih. Ih taih, Ih jĕ. Ơ Khua Yang, rơkâo drah Yêsu lŏm lui tơlơi soh kâo laih tơlơi rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi dưi lir pơgop pĭt hăng drơi jăn drah Ih. Drơi jăn Ih, drơi jăn mơyang, gơmơi jing mơnuih ƀu năng lăp ôh ƀơ̆ng ñu. Drah Ih, drah mơyang, gơmơi jing mơnuih ƀu năng lăp ôh. Samơ̆ kơnang tơlơi pap pha brơi mơ̆ng hrơi Yêsu djai anŭn, lŏm Ih tơlơi tŭ wăt gơmơi. Ră anai gơmơi kiăng ƀơ̆ng ƀañ pŭng. Kâo Ih hrih bĕ ƀañ pŭng anai jing drơi jăn Ih. Ih hrih bĕ ia boh ƀâo mơ̆ng čŏk anai jing drah Ih. Gơmơi ƀơ̆ng ƀañ pŭng ia dưi mŭt nao amăng drơi jăn gơmơi. Hăng tơlơi dưi mơyang pơplih či ƀing gơmơi jing mơnuih tui gưt Ih, hiam Ih git gai. Ƀu djơ̆ ngă tui sơđeh kiăng ôh. Rơkâo Ih tuh hiam rĭm čô gơmơi, gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Ta dŏ hrŏm mrô 52. Ta 52 abih laih, ka giŏng bruă ta dŏ 53. Yua kơ Ih gơ̆ng yơh djai, drah yôm kâo blai lu đĭ. Kiăng kơ sŏng mă ngă Ih pơdih. Kâo tơña hmâo mơ̆n huĭ ƀing ta ka mă ôh, yua ngăn glông kiăng kơ hmâo mơnuih ba nao. Tôm bah. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n kơ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Yêsu ñu mă ƀañ tơpŭng ñu laĭ: Anai nê drơi jăn Kâo hmâo pơčah laih yua kơ ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr ñu rơkâo ƀing ta ƀơ̆ng. Kâo abih bang ta pơpĕr. Ƀing ta dŏ hrŏm hơbĭt. 52 hă. 53. Ƀing 53 dŏ 54. Lăng bĕ Khua Yang, kâo tŭ dra anai, laih anŭn pơtao kâo djai laih, ñu kiăng jao mơ̆n. lŏ tui ñu ngă bruă mă. Ta adoh tŏ tui mrô 101. Mrô 101. Năng gĕt tui rao tơlơi sơkâo, jăn rơyom ta Yang Yêsu Krist. Năng gĕt pơklaih kâo biă mă, jăn rơyom ta Yang. Hmâo mơ̆n hlơi pô ka mă ôh, yơr tơngan kơ mơnuih pal dơ̆ng. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ƀing ta gŭ dơ̆ng. Yêsu ñu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai tuh brơi gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp rơkâo ƀing ta jum. Ƀing ta iâu laĭ: Ơ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ tơdơi nanao. Amen. Kâo abih bang ta dŏ be̱r, pioh glaĭ čŏk ƀơi grê ƀing ta dŏ. Gơñu ƀơ̆ng huă mlam giŏng laih, Yêsu pơtă: Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai, laih mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi pơthâo hiam. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ama Ană Hiam dŏ hrŏm bŏ blai amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Dơr amăng klâo mơta. Sa, phaih tơlơi pơthâo hiam amăng tơlơi hơdip ƀing ta, amăng bah jơlah ƀing ta, bruă ƀing ta ngă rĭm hrơi. Laih dơ̆ng amăng bah ƀing ta ră ruai tơlơi pơthâo hiam. Tŏ tơdơ̆ng djru gum prăk kăk djru ƀing nao ră ruai tơlơi pơthâo hiam. Rơkâo Ơi Adai dŏ pơtrŭn hiam rĭm čô ƀing ta, čal pơlăng. Ƀing ta bơni Ơi Adai, tơlơi ƀơ̆ng pơgop hiam klă, truh mông anai ñu čưh, laih anŭn ta hmư̆ laih tơlơi pơtă tăn mơ̆ng Khua Yang ƀing ta, mơ̆ng ding kơna Ơi Adai hmâo pơtă. Laih ƀing ta mă ƀañ pŭng čŏk, ta khŏm ră ruai anăn Khua Yang Yêsu tơl ñu rai dơ̆ng. Ƀơi mông anai ta kiăng mă tơlơi pơyơr djru pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pơhaih tơlơi pơthâo hiam. Tŏng krah ƀing ayŏng adơi ta, ană mơ̆n ta hmâo pran jua đuaĭ hyu. Mông anai kâo rơkâo kơ tơpul pơhaih tơlơi pơthâo hiam mă tơlơi pơyơr. Kơ sang Ơi Adai mơta adoh mrô 210. Ră tơlơi anai truh đĭ pơtơi anai, ơ hlŭn ia ƀơi lŏn tơnah. Tơlơi anai tơlơi wĭ ƀơi lŏn čar, tơl Yêsu či trŭn rai dơ̆ng. Nao bĕ ră ruai tơlơi phrâo hiam, Yêsu djai kơ mơnuih soh sat. kơ anăn ñu mơ̆ng ƀing nung djuai. Nao bĕ pơkơ̆ng glaĭ kơ Khua Yang, hlâo kơ hrơi đŭt hmâo tơlơi pap. Nao bĕ ră ruai tơlơi phrâo hiam anai, Yêsu djai kơ mơnuih soh sat. Nao bĕ ră ruai tơlơi mơak klă anai, Yêsu Krist jing trŭn rai dơ̆ng. Rai nao ngă kơ̆ng glan tơlơi phrâo hiam kơ mơnuih biă amăng lŏn tơnah. Tơl anai Yêsu trŭn rai abih bang, tơl anŭn či trŭn rai dơ̆ng. Nao bĕ ră ruai tơlơi phrâo hiam anai, Yêsu djai kơ mơnuih soh sat. Nao bĕ ră ruai tơlơi mơak klă anai, Yêsu Krist či trŭn rai dơ̆ng. Tŏ tui mrô 7, 207. Mă biă mă hmâo tơlơi dŏ anai, Yêsu Krist pơklaih ta, tơlơi hiam anai djŏp plơi pla. Yêsu Krist pơklaih ƀing, ƀing čư̆ čan ƀôdah găn ia, ba tơlơi phrâo pơtô tơtang, brơi arăng thâo tơlơi Ơi Adai pha. Yêsu Krist pơklaih sĭt, mă tơlơi pap kơ sang anŏ. Yêsu Krist pơklaih ta, brơi ƀing ta ƀing đaŏ muai thâo. Yêsu Krist pơklaih hĭ, ăt rai bĕ abih bang ƀing ih, amăng pơ sang ƀôdah pơ kuang, ƀing čô đôč ƀing hơi Ơi Adai. Yêsu Krist pơklaih sĭt. Ƀing ta pơkŏp hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ pơyơr đĭ gơnam, kâo kơ Mon Thiêu, iâu mơ̆ng. Sa wơ̆t dơ̆ng kâo rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ pơyơr gơnam kơ Ơi Adai ƀing ta. Haleluya, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ơi Adai Ama Khua Yang gơmơi. Pô bŏ hăng tơlơi khăp, Pô bŏ hăng tơlơi rơgoh hiam. Gơmơi bơni kơ Ih, mơnit mông hiam klă yom pơphan mơguah anai, Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt amăng phung sang Ơi Adai Ih, hăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ găn mơ̆ng tơlơi adoh bơni hơơč Ih, mơ̆ găn boh hiăp Ih, mơ̆ng ding kơna Ih, laih anŭn ngă pơgop tong ten mơguah anai. Ăt ƀơi mông anai gơmơi hmâo mơ̆n hơdră pơyơr gơnam anai, kiăng pơrơđah tơlơi khăp gơmơi hăng Ih, kiăng pơrơđah tơlơi khăp gơmơi hăng mơnuih, hăng ƀing ană triu črŏk jơlan gah rơngiao adih, ơ Ama. Rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih djru gơmơi thâo sĭt, dram gơnam gơmơi hmâo ƀu djơ̆ mơ̆ng ană mơnuih gơmơi ôh, samơ̆ gơmơi hmâo mơ̆ng Ih, laih anŭn kiăng gơmơi thâo bơni kơ Ih, ơ Ama. Sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih tuh tơlơi bơni hiam kơ Ih, hăng rĭm čô ană bă Ih ƀơi mông anai. Kiăng kơ ƀu djơ̆ gơmơi kơnơ̆ng pơyơr dram gơnam anai jing tum ôh, samơ̆ rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih pơtrŭt pran jua gơmơi, kiăng pran jua gơmơi hur har, ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih, ơ Ama. Bơni kơ ñu rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih Djru mơ̆n ƀing ngă dram gơnam anai, kiăng yua djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng, kiăng djru ayŏng amai adơi gơmơi ƀing đĕ hyu, amăng čŏk jơlan gơñu, jơlan gơñu rơbat, rơbat tơlơi pơhiam ơ Ama ah. Kiăng kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi thâo mơ̆ng Ih, kiăng kơ hmâo tơlơi pơalum mơ̆ng Ih, hmâo tơlơi thâo khăp mơ̆ng Ih, kiăng kơ khĭn rơbat tơlơi pơhiam, kiăng ba glaĭ lu mơnuih črŏk jơlan, lu mơnuih lui wir, lu mơnuih ka đaŏ, kiăng kơ ñu či hmâo tơlơi khĭn, kiăng pơdơ̆ng glaĭ đĭ lu sang anih, anŏk jơnum Ih ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ abih bang bruă gơmơi ngă jing hing ang anăn Ih ơ Ama. Sa wơ̆t dơ̆ng kâo jao pơyơr dram gơnam anai ƀơi tơngan mơyang hiam klă Ih, kâo bơni kơ Ih, kâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Sang Ơi Adai ƀing ta ăt dơ̆ng, ƀing ta čih hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai amăng mơguah anai brơi tơlơi rơnŭk rơnua, hiam, mơak ƀơi mông anai. Ƀing ta adoh bơni Ơi Adai, haleluya, giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ hơơč mơyŭn. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơyang Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi rĭm pơgop hiam hiam, bŏ blai, bŏ bai tơlơi mơyang Ih, amăng rĭm čô ƀing đaŏ Ih, kiăng rĭm čô mă tŭ tơlơi dưi mơyang, git gai wai lăng pran jua, gưt tui Ih kiăng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen.